Alih ya I Prabu Lila Karsa. Kurenan ya. Yén kita ngelai puri dini di Prangalan. Yén sing nyak dadi sisian sira dini kurenan. Mau di Prangalan. Ayo aja kita Prangalan. Déwa Ratu tiang buang keris kuayuan Ida Hyang Mahéswari. Waluya sakadi Sang Hyang Ratu Jalatari. Napang bekadi. Sira ri kamanira nirim rim natanana wane. Lanjaraken Sang Hyang Dasaksara. Mapupulan ati pancaksara nembak maring sira Ungkara. Wargina rina wasina tuanmu kaya. Sida yayateki yang nirih murip. Anging cepaken sarwa aji pangestian paniluhan panahanjana. Wateking sastra pangiwané saprasamun cek sing pangkajari. Yén sing pun sida ngencepang kawisésané, nukapang sira. Para wateking wong sakti yayateki ri tanang lila asa. Mai yén iya teka pariwara. Katongos mémé mémé. Sing ada lén madan gumi Perang Alas. Apa mangaran Perang Alas, Perang? Perang minaraning Yuda, alas minaraning Wana. Ya Wana yéki di sana Perang Alas kan anu wani luwih teka sira-sira. Sri Bajra. Rumengat sira padu kaya mangké inget méméné jani. Ada putra ira Sang Prabu Lila Harsa. Déwa Agung Wimadé Lila Harsa bipraya angawé gumi. Né ané kang mungkah gumi, mungkah akasa, pang dadi anggona puri kéné. Wala kéné paling wala. Cara munyi pimpin usan. Yén sing iraga nengetang alas sing kuwi. Masih kita mapusara jani ada gaé lagi. Nah, itu sawiji ngaran sira Diah Maya Suna Maya arep lempang kaja kuasa. Iya. Iya. Boya nyén ada dini kelurin ya. Apa suadarman ya ana di putra sira dini. Terus, mana lagu ni? Diah Maya Surya. Luir wilah celenging anda wredaya yayané. Diah Maya Surya. Menawa kita penirani orta. Kéné ring celenging Perang Alas, anu Prabu mangaran Prabu Madé Wirahasta. Praya angawéaken puri ring tanah celenging wana. Angrabah sikang wana kabéh. Sesana mané ané anu jalan. Onyang kal merasa no kéné mati-mati. Wah, prasida angawé puri. Yén wis dalas ini madan Perang Alas. Nyén pangorang ipun I Déwa Panuréksa, wateking wong sakti ring tanah Perang Alas. Nyén ngorang dini i macan i singa, yantan ana i tanah alas. Nyén masih nyengeh dini mangaran Brahmana, nyén sing ngelah griya. Iki mangkin kita makusara. Ingulun kimutusa kita. Anadi duka yaya teki ibu ratu. Alih ya Prabu Lila Karsana. Kuren ya. Yén kita ngaé puri dini di Perang Alas. Yén sing nyak dadi sisian sira dini kuren. Mau di tanah Perang Alas. Ayo aja di tanah Perang Alas. Yén sing nyak ya dadi sisian ini. Suud ya ring ngoyong di Perang Alas. Yogya, jiwa pramana nutuh akan urip tenang. Kita suku terus tanah prayoganan. Ayo, tunu pada. Mapan Prabu Lila Harsa kuasa putra. Prami tanah Prabu yéti tanah bidang alas. Ningken banyu. Iring panak ini pang ketemu sang. Lawan sira di mati Lila Harsa sida arep.